Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi Naga Idrisa atikká acanok mazé ekkán hotá hoiyé, yíanor mazé añáráttu kúci laga foribó náki ferecani gorá foribó, náki iín fúniyóre honó faida noóibo endilla. Toi kiyólla 2016 óite e foijjonto Naga Idrisa zedin abas lamaiyé social mediar mazé beggín to asé. No táile onora mottú loiyó na. Toi munafek hoó de íba ek sát musolmanor ikká ga, ar sát de asé kaferor ikká ga. Noóite de asé munafek hoó de íba musolmanor fokkó tákibo, hóbor battiri zedin asé, baade tanzim asé, zin modot gorá forin kaferore gorúa. Toi yíaye de asé Naga Idrisa 2016 óite e foijjonto hotodin military ikká ga aiyé. Onora fúinno né náki no fúno, no fúnile kilip añáttu loiyó. Ar hotodin de asé Mog bagir ikká. Mog bagir power en de, en powerful ola de, añáráttu Mog bagir loi mila foribó de, hosót bar hoiyé. Munafek Naga Idrisa íte. Te aziya de asé acanok mazé Mogó añárar ducmon, military añárar ducmon hoilé ítar hotá fúniyóre gom lage, baade añáráttu duñraite bála lage de náki? Te onoráttu na duñraite ítar hotá fúniyóre gom lage. Kintu añáráttu to dekíle to hokorani. Kiyá? Musolmanottú munafek ókkolor hotá fúnile hokorani. Te añára to 2016 óite e foijjonto hoóidde ki Mogó añárar ducmon, military añárar ducmon. Ek nombor ducmon óiye de Mog, dui nombor óiye de military hókumot. Te abar búdor ikká zai. Arkanor mazé 14 wan, giya 17 wan cóoror mazé 14 wan de asé Mog bagi kobza goijjé buli hoiyóre namor uore de asé loi boi táikke. Beggúne zano. Ar 13 wan military hókumotor, tinnán de asé military hókumotor hátor mazé. Beggúne zano de hotá. Te e tin wanor mazé cúndor goríyore búdor de asé meérung, baksu buáiyore cúndor goríyore de asé lain dóri bút gorá baiyé. Bút diyé maincé. Military guraiyare Mogor mazé furaiya no né, military hókumotor samsá de Mog koumor mazé furaiya asé. Endilla ítara cúndor gorí ódode Kiyopru Meong saitor mazé cúndor gorí bút diyé. Te abar bad baki 14 wan to giya kobza goijjé buli hoi Mog bagi loi boi táikke, hínor mazé to honó military hókumot aini farer. Te hínor mazé ki goijjé? Dec yían ítar de yían sóbut táibolla. Dec yían hítar, kintu ducmone loi boi táikke deri. Ítar de yían de asé ódode registaror mazé duniyat táibolla buli, ibá goillé siyasi planning policy decór. Namor uore hodún de asé MP banai, Busidong ne, baade endilla de asé Monromiu ne, endilla zaga ba zaga zedin niki cóor aró bagiya wa 14 wan de asé Mog bagir hátot asé, hínor mazé de asé búdolla zimmadar duwá tiya gorai, hínor mazé de asé, ki nam hoó de, folana folana hoiyóre elan gorí diyé. Te elan hín loiyóre añáráttu fala foribó niki? Zaga hínor mazé búdor baksu buwái faijjé no honó, military hókumote buwáiye no honó, no buwá. Namor uore de asé hóboror mazé lekí diyé de sirif. Ítar dec, ítar zaga de yían Arkan, 14 wan cóor zin Mog bagir asé, iíno ítar de yían sóbut diyé de. Eçé honó uggúa pablike bút ditiye no za, military hókumotor giya mazé, baksur mazé bút dibolla no uggúa pablik giyé, no uggúa baksu di faijjé. Añáráttu mesal yían diyóre koumore buzá no foribó. Military hókumote cíyalor dhoilla buddí gorí gorí koum loi koum loi kélaiyóre, koum loi koum loiyóre de asé hoijja lagai di di aziya e foijjonto aiccé diya. Toi Mog koum zibá niki asé, ibáye añáráre hali odde mari mari e foijjonto aiccé diya. Iín honó oinno ekkán de asé hóbor loiyóre, oinno ekkán post loiyóre, mesal diyóre, añáráttu koumore honó buzá no foribó. Te Bormar mazé endilla aró beca beci zaga ókkol asé, bagi ókkolor hátor mazé de asé, kobzar mazé asé de. Te hínor mazé ódode, zin kobzat asé bagir zaga, hínor manúic kessú ódode military hókumotor gula asé. Hínor ódode MP banaiyóre, folana zagar MP, búdolla de asé endilla toiyar goijjé, koume bút di fare bana, en hoiyóre de asé ódode cúndor gorí nam garam loiyóre lekíyore de asé ítara elan gorí diyé. Zeén niki onora deikkó, yián to hoddin age Amerikar hálot, kaháni, Venezuelare keén goijjé, onora deikkó. Felinor dhoilla gorí uggúa natok banai, Venezuelar de asé sai uzi sau zibá niki asé, endilla pablikor zin manúic, dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, beggúnoré Amerikar hátot gorí, uitará de asé larái goré fán gorí aiyóre nizamor mazé tuliyóre loi zai. Hoódde Amerikar gulaggúa raza buli hoiyóre de asé, yai samadda buli hoi banai di félaiye Venezuelar mazé. Hotá buijjó né, eddur lamma no zai siyasotor mazé. Toi yai yián hoitó saidde, military hókumote duniyar muúntu elan goijjé de ki añára publicly de asé bút goijjum, publice saá de cánti fa de, publice de asé kúcir sáte bút di fare de endilla hár koume añára de asé bút goríyore zaiyum. 2026or mazé en hoiyóre de asé hár thaimor mazé Min Aung Hlaing elan gorér. Toi elan yíanor mazé de asé duniyai hámaká théng gola dibou. Tui de asé ziín kobza goijjá zaga asé, híinor mazé MP koum íbattú bana aníle, íbar mazé bút goráli né. En hoiyóre hámaká sual goríbou, zaga híin tor no né. Toi yíanolla bóli íte naingere policy loiyóre de asé, ziín zaga kobza asé, hár ekkán Bormar mazé eriya, Arkan óite hár ekkán zagar mazé ziín kobza goijjá zaga asé, híinor kobza goijjá híinor bútottu manúic uggúa ítara, manúic ódde ítarar fokké hodún asé. Public. Toi únottú MP uggúa banaiyóre íte elan gorí der. Kintu zaga híinor mazé uggúa bútor baccíyo gañrai no fare, ekkán de asé mendaingo banai no fare, de ki manúice de asé siriyal dóri cúndor gorí lain loiyóre kúcir sáte bút di faribálla. Kintu duniyar muúntu elan gorí diyé, folana zaga bagir kobzat táileyó, ar zaga híin de asé añárar eriyattú de asé, e koumor uggúa MP banai, MP íte de asé, mani zaga híyanor MP hoiyóre elan gorí der. Toi yai endilla ódde Arkanor mazé yó Moge de asé kobza goijjé buli hoi ziín 14 gán cóor loiyóre boi táikke, ére tohón military hókumot zai no farer. Toi naingere policy loiyóre de asé íte, folanare folanare añí de asé zaga híinor MP banaiyí, ódde Mog koumottú, añí de asé híinor mazé de asé ítarare MP banaiyí bút dibálla. Fore zaiyóre ki hoibó? Hóde híinor mazé de asé bút fúrai gilé mottor ki hoibó? Añára híinor mazé bagi ókkole de asé añárare zaito no de, kintu zaga híin añárar koum de asé, ítarar koumottú ódde koum de asé asanir sáte bút di faribálla bóli añára MP banaiyí, ére de asé bagi ókkole añárare bút dibálla merung banaito no de, baccú banaito no de, mendam banaito no de, ziín ziín gorá foré eriya. Iín goittó no de, étolla bóli añára bút, mani, maincór de asé bút di no fare de. En hoiyóre fore juab dibo de, yían onora fúniba. Toi mor Ruáingga zati báiyain, onoráre yían hoitó saidde. Aziya de asé, munafek uggúaye de asé, endilla hotá hoiyé, en hoiyóre de asé, endilla gom laiggé de. Ite en de asé, aijja sóiyi hotá hoiyé en hoilé. 2016 óite e foijjonto Butidong de asé unity group buli hoiyóre banai, ettefakor group, ettehador group buli hoiyóre Butidongor nam borbar zagói de endilla group uggúa banai. Duniyair mazé honó partire Ruáinggar attack no goré de asé né group íbattú? Nagaiya óite dóriyoré zedún asé eri. Endilla militaryr torofdari no goré de, endilla Mogor torofdari no goré de honókkan thaim asé né? Arkanor mazé janodde mal diyóre jan dedde fura koumolla buli, fare odde no fare. Lari odde dol óiyoré de asé guz dini ellílle yó óite e foijjonto. Bura ara, hóraf, elzam ókkol, attack ókkol no goré de honó thaim ekkán asé né? Aziya acanokor mazé manúic íba ede asé ekkán sóiyi hotá hoiyé mottor manúic íba gom ói giyé de niki? Íbar hotá fúniyoré koumottú buddí luwa foredde niki, idea luwa foredde niki? No mor báiyain. Toi añárar de asé ziyán sóiyi rasta asé, yían goríbolla, yían goríbolla zodi kucíc goródde óigile, yíanor mazé manúic de asé bicí towajju dedde óigile, hodún de asé ducmon asé de endilla, gom hotá fam fam goríyoré, mesal di diyoré, gom gom hotá hoi hoi, úunoré gus maribólla mazé mazé ekkán ekkán gom hotá hoó de, yían loiyóre buzí loiyó na. Motolob, ítara mazé mazé ziín munafek ókkol asé, ekkán diyan gom hotá kiyólla hoó de hoór né? Házinna beinna toi ítara hóraf hotá hoór táke, toi tuáñra ítarar kilip ín no duñro de no fúno. Toi mazóttu zodi ekkán gom mikká hotá gorá dile mottor tuáñra duñraiba, ítara de asé ódde koumor hanor mazé ducmonor hotá ín fúnai faribó. Toi yían loiyóre planning loiyóre de asé atikká ekkán gom hotá hoó de. Military hókumote añárar loi kéladde, cíyalor dóilla de asé, dúkabazi gorí gorí, dakabazi gorí gorí, buddí gorí gorí, azi añáráre ho bosór gúraiyé, hoddúrottu hoddúrot liya giyé goi. Tom Kóicu de asé, kaát failam de koum íba. Azadir ottór mazé de asé, Ruáingga zati azadir fúañti, azadir mirasdar boniyóre, hókdar boniyóre duniyar muúntu dhíkelar ói baade. E óite, añáráttu loi félaite, loi félaite, háitte, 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 añáráre de asé dúite, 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 dúite aijja añáráre hondilla hálotor mazé hoddúrottu hoddúrot liya giyé goi. Hone ainné de military hókumote. Añárár koumoré mari mari fúradde hone? Mog koume. Dunúa tó añárár loi kélar. Ubaye marer, ibaye kélar. Ruáingga zati báiyain, zibáye sóiyi ham gorér, íbar ikká de asé beggúne ki tuwajju doóna, íbare modot goróna. Yían faida óibo de. Aziya fólana zagat mazé bút di faijjé, fólana zagat bút di no fare, añárattu, añáráre bútottú maárum goijjé, añáráre eén goijjé, dosána goijjé, fólana goijjé hoói, mesal di di mozar mozar hotá hoilé to honó ham no óibo. Mouka ibár mazé zodi garanti diya hotá mor báiyain, mor báfa mutabek eriya mumkin golot óit fare. E mouka ahéri ibár mazé zodi añára búto bút soler, Mog bagir háñtor mazé 14wán cóor asé, ín ikká óiro. Age de asé Rasidong óite Mondu Busidong, e tinnán cóor zodi e thaim ibár mazé, mouka ibár mazé zodi añára Ruáingga koume mariyóre zodi Mogore komzur gorí no fari, añára hókdar boni faitté beci muntu aró thaim beci laibo. Aró mumkin nosol hoówa guzore giyé hoói no fari. Kiyólla ibá mouka añárálla aiyóre gúrer diya. Mouka ibár mazé zodi añára Rasidong, Mondu, Busidong zodi e tinnánore oinno gín ittara eró mariyóre zodi Mog koumore zodi, Mog bagire zodi sáçai faijjí zodi gile, ettór mazé añárálla hál nize baza asé de. Yían no tháijjo. Venezuelare de asé Amerikaye dairek aiyóre de asé, mane 50 miliyon tiañ de asé enamú faiyé, Venezuelar de asé razare dóri diyé de yíanor mazé, baade ítalla boccíc ziyé, baade militari de asé zibá uainjí sók asé, itíyo de asé uitar, Amerikar ikká ói giyé goi, babir ikká ói giyé goi, baade de asé telor lalciye de asé Amerikaye yían buzái saidde tuáñrare, duniyair mazé cótkara tel 20% háli gaga Venezuela hoóde dec yíanor mazé. Hétolla bóli Amerikar telor búka. Kessú no mani, duniyadari beggín no maniyóre, honikkar hotá no fúniyóre, duniyar kanunor beggín ulda ba óiye diyó mariyóre, ítar manúic gólai di félaiyé, telor búka de hétolla bóli. Toi Bormare endilla hono gorí dibo de yían hono acá tacá hono gorór né? Honodin ói no fare, no goríbo. Ín beci dure. Hétolla mor Ruáingga zati, edin lamba cura hotá no hoói, añárar zibá niki ahéri mouka asé yá, bagir hátor mazé yá gúredde uddá seri mouka íba añárálla gúredde yían monot goijjó. Thaim ibár mazé zodi añára Mog koumore abbar hoidde onorare yá duibar gorí hoidde yá. Thaim ibár mazé zodi Mog koumore mari añára Rasidong, Mondu, Busidongottú zodi tiníyanottú niyalai fari, añárar hátot gorí faijjí zodi gile, Min Aung Hlaing e de asé añáráre zendilla ítarar murtire sóida gore, házir neminna thuoror nedi nedi sóida gore, endilla sóida goríyore aiyóre Ruáingga koumore hók dibo gái. Yían mani loiyó. Noóite yían dahá zadde. Bormar hókumote kéladde, yíanottúno buzí faror, onora buzí faribá. Ar duniyar kanun loiyó, kaida kanun loiyó báfile buzí faribá. Bút ibá baade zodi militari hókumot bút ibá zodi fúrai giyé de óigile baade Mog koumore eén mara maribó de onora yían sóge dekíba. Etto mazé zodi ítarare mari norom goríyore zodi Arkanot ítarar kobzat abar zodi 14wán cóor ín gólai faredde óigile, etto mazé Ruáinggare hondilla maribó de, Ruáinggar dhuáñwala fartire hondilla maribó de ín, uore Allah baade honikka no zane. Kintu thaim íbar age zodi añára mouka ibár mazé Mog bagire mariyóre zodi Rasidong, Mondu, Busidongottú zodi añára ítarare komzur gorí añárar kobzar bútore aní faijjí de óigile, añáráre sóida gorí goríyore de asé militari hókumote hók dibo de yían 100or mazé 99% sóiyi dahá zar. Hétolla torika zibá niki asé, mari fare de, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íbattú asé de torika íba. Ar gúne ki goré de, film bana, drama bana, natok bana, zeto dóilla asé eriya duniyair mazé, Indiyar film, te endilla gorí film bana de. Te riyelor mazé ham goré de honnúa, ARSA hoó de íba. Te ítarar loi mili, no milileyó, tuáñrattú gom no lage de eri oinno oinno party zun asó, tuáñra ze alok alok mari, Mondu, Busidong, Rasidongore zodi tuáñra kobza gorí farodde óigile, añárar Ruáingga koumolla hál asé de yían dahá zar. Noóite mor báiyain, óde óde íba gúribo, yad asé óde óde Bangladecót BNP r hókumot aibó, onora dekór. Te age ki goijjíl de yíano deikkó. Te yá ki goríbo de yíano báfile buzí faribá. Toi dua goró, sóiyi óibolla. Hon hálot de asé añárar guzoijjé de, añárar rifuzi hobar boinní de, Hobar dase añáráre ódode endilla gúrai gúrai ódode ahéri anjam mazé óuro góror bouwóre dase gorib maincór zér fuaile mari duñrai dile, honíkka bisar goré no táile, zendilla aiccé endilla farailla maincé dorot gólai de goi de, barái de goi de. Honókkan corto corot sára, kanun sára. Toi yían yó Ruáingga koumor hálot yar age zendilla guzoijjé, thaim íba abar guzoribó de, endilla mikká dahá zar. Hétolla bóli mor bái en sébok to beggúlattú fai félaiyó. Duka óite, uját óite, beggín faiyó. Toi ebar ki saiyóre boi roiyé de mor Ruáingga zati ókkol. Azadir din banaisór, demonstration gorísor, dhoilla bodhoilla habos loi kualor mazé hoor bañdí duñrisór. Mor Ruáingga zati, mor Ruáinggar iskulla fuain ókkol, alem moloi mastor ókkol, Bangladecót youth mastor fuainde Awami Ligor hókumotoré dase duñraiyóre ekkuare Hasina bire dase India foóñsai diyé. Rastar lami zan diyóre. Buijjó né? Toi ítarattú dase homse hom sébok ín ítara goijjé de ín sai saiyóre cíki Arkanor zobinor mazé zoóna. Ar hotó hóbor fúniba ódde saiba ar lekíba. Koumolla bóli thaim kurbani ar hotó diba lekí lekí. Honó hál ói nuaiyér de no né. Hétolla mor Ruáingga zati ókkol, behazor maincór hotá no fúni, zibáye ham gorér, íbar fúañti sát di, mouka ibá ahérir mazé, ahéri mouka ibá, añára zodi faida uçái no faridde ói gile, Ruáingga koumottú nosib ódode agor dhoilla, zuarar fanir dhoilla, zaibo ódde aibó, uzan zaibo, bára aile, bára gile dase lamar mikká zaibo, endilla engori engori dase báñi báñi táibo. Hétolla éilla no fán, thaim ibár mazé, mouka ibár mazé dase ham yían ói fare fán, beggúne modot gorí, beggúne dase ettefak ettehad óiyore, zibáye Arkanor mazé ehón riyelor mazé ham gorédde, ibár fúañti mila foribó, ar uggúa banai hoó de íba no de hotá. Ruáingga koumor thaim din fúraiyóre rait uddúa fúrai zargói, fózorottú óite hañsar rait fúrai. Hétolla íba loiyóre, íbaye zeilla niki mehénnot 2016 óite doodde longi loi niyeliyóre mehénnot goitté goitté aziya dase Delta Force boni faijjé, UN or force boni faijjé, beggín loiyóre laráir saman. Toi yíaye dase añára zodi beggúne éilla gorí mehénnot gorí dóite gile beci thaim no laibo mor báiyain. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.